nāḷāgiriṃsakarṇakhandhakaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sambahulā sandiṭṭhā sambhaṭā bhikkhū kosalesu janapadesu aññatarasmiṃ āvāse vasaṃ upagacchinsu. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Kena nu kho mayaṃ upāyena samaggā sammodamānā avivadamānā pahasukaṃ vasaṃ vaseyyāma, na ca piṇḍakena kilameyyāmāti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Sace kho mayaṃ aññamaññaññeva ālapeyyāma, na sallapeyyāma. Yo paṭhamaṃ gāmato piṇḍāya paṭikkameyya, so āsanaṃ paññāpeyya, pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhalikaṃ upanikkhipeyya, avakkārapātiṃ dhovitvā upaṭṭhāpeyya, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeyya. Yo pacchā gāmato piṇḍāya paṭikkameyya, sa cassa bhuttāvaseso, sace ākaṅkeyya bhuñjeyya, no ce ākaṅkeyya appaharite vā chaḍḍeyya, appāṇake vā udake opilāpeyya, so āsanaṃ uddhareyya, pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhalikaṃ paṭisāmeyya, avakkārapātiṃ dhovitvā paṭisāmeyya, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ paṭisāmeyya, bhattaggaṃ sammajjeyya. Yo passeyya pānīyaghataṃ vā paribhojanīyaghataṃ vā rittaṃ vacchaghataṃ vā tucchaṃ, so upaṭṭhāpeyya, sa cassa hoti avisayyaṃ. Hatthavikārena dutiyaṃ āmantetvā hatthavilaṅghakena upaṭṭhāpeyya. Natveva tappacchayā vācaṃ bhindeyya: Evaṃ kho mayaṃ samaggā sammodamānā avivadamānā phāsukaṃ vassaṃ vaseyyāma, na ca piṇḍakena kilameyyāmāti. Atha kho te bhikkhū aññamaññaññeva ālapinsu, na sallapinsu. Yo paṭhamaṃ gāmato piṇḍāya paṭikkamati, so āsanaṃ paññāpeti, pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhalikaṃ upanikkhipati, avakkārapātiṃ dhovitvā upaṭṭhāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti. Yo pacchā gāmato piṇḍāya paṭikkamati, sace hoti bhuttāvaseso, sace ākaṅkati bhuñjati, no ce ākaṅkati appaharite vā chaḍḍeti, appāṇake vā udake opilāpeti, so āsanaṃ uddharati, pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhalikaṃ paṭisāmeti, avakkārapātiṃ dhovitvā paṭisāmeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ paṭisāmeti, bhattaggaṃ sammajjati. Yo passati pānīyaghataṃ vā paribhojanīyaghataṃ vā vacchaghataṃ vā rittaṃ tucchaṃ, so upaṭṭhāpeti, sa cassa hoti avisayyaṃ. Hatthavikārena dutiyaṃ āmantetvā hatthavilaṅghakena upaṭṭhāpeti, natveva tappacchayā vācaṃ bhindati: Ācinnaṃ kho panetaṃ vassaṃ utthānaṃ bhikkhūnaṃ bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkamituṃ. Atha kho te bhikkhū vassaṃ utthāte māsacchayena senāsanaṃ saṃsāmetvā pattacīvaramādāya yena sāvatthī tena pakkamiṃsu. Anupubbena yena sāvatthī jetavanaṃ anāthapiṇḍikassa ārāmo yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdinsu. Ācinnaṃ kho panetaṃ buddhānaṃ bhagavantānaṃ āgantukehi bhikkhūhi saddhiṃ paṭisammodituṃ. Atha kho bhagavā te bhikkhū etadavoca: Kacci bhikkhave kamaṇīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci samaggā sammodamānā avivadamānā phāsukam vassaṃ vasittha, na ca piṇḍakena kilamitthāti. Kamaṇīyaṃ bhagavā, yāpanīyaṃ bhagavā, samaggā ca mayaṃ bhante sammodamānā avivadamānā phāsukam vassaṃ vasimha, na ca piṇḍakena kilamimhāti. Jānantāpi na pucchanti, kālaṃ viditvā pucchanti, kālaṃ viditvā na pucchanti, atthasaṃhitaṃ tathāgatā pucchanti, no anatthasaṃhitaṃ, anatthasaṃhite setughāto tathāgatānaṃ. Dvīhākārehi buddhā bhagavanto bhikkhū paṭipucchanti, dhammaṃ vā desessāma, sāvakānaṃ vā sikkhāpadaṃ paññapessāmāti. Atha kho bhagavā te bhikkhū etadavoca: Yathākathaṃ pana tumhe bhikkhave samaggā sammodamānā avivadamānā phāsukam vassaṃ vasittha, na ca piṇḍakena kilamitthāti. Idha mayaṃ bhante sambahulā sandiṭṭhā sambhattā bhikkhū kosalesu janapadesu aññatarasmiṃ āvāse vassaṃ upagacchemha. Tesaṃ no bhante amhākaṃ etadahosi: Kena nu kho mayaṃ upāyena samaggā sammodamānā avivadamānā phāsukam vassaṃ vaseyyāma, na ca piṇḍakena kilameyyāmāti. Tesaṃ no bhante amhākaṃ etadahosi: Sace kho mayaṃ aññamaññaṃ neva ālapeyyāma na sallapeyyāma, yo paṭhamaṃ gāmato piṇḍāya paṭikkameyya, so āsanaṃ paññapeyya, pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭaḷikaṃ upanikkipeyya, avakkārapātiṃ dhovitvā upaṭṭhāpeyya, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeyya, yo pacchā gāmato piṇḍāya paṭikkameyya, sa cassa buddhāvaseso, sace ākaṅkeyya bhuñjeyya, no ce ākaṅkeyya, appaharite vā chaḍḍeyya, appāṇake vā udake opilāpeyya, so āsanaṃ uddhareyya, pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭaḷikaṃ paṭisāmeyya, avakkārapātiṃ dhovitvā paṭisāmeyya, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ paṭisāmeyya, bhattaggaṃ sammajjeyya, yo passeyya pānīyaghaṭaṃ vā paribhojanīyaghaṭaṃ vā vacchaghaṭaṃ vā rittaṃ tucchaṃ, so upaṭṭhāpeyya, sa cassa hoti aviseyyaṃ, hatthavikārena dutiyaṃ āmantetvā hatthavilaṅgakena upaṭṭhāpeyya, natveva tappaccayā vācaṃ bhindeyya. Evaṃ kho mayaṃ samaggā sammodamānā avivadamānā phāsukam vassaṃ vaseyyāma, na ca piṇḍakena kilameyyāmāti. Atha kho mayaṃ bhante aññamaññaṃ neva ālapemha, na sallapemha, yo paṭhamaṃ gāmato piṇḍāya paṭikkamati, so āsanaṃ paññāpeti, pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭaḷikaṃ upanikkhipati, avakkārapātiṃ dhovitvā upaṭṭhāpeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpeti, yo pacchā gāmato piṇḍāya paṭikkamati, sace hoti buddhāvaseso, sace ākaṅkati bhuñjati, No ce ākaṅkati, appaharite vā chaḍḍeti, appāṇake vā udake opilāpeti. So āsanaṃ uddharati, pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhilikaṃ paṭisāmeti, avakkārapātiṃ dhovitvā paṭisāmeti, pānīyaṃ paribhojanīyaṃ paṭisāmeti, bhattaggaṃ sammajjati. Yo passati pānīyaghaṭaṃ vā paribhojanīyaghataṃ vā vacchaghaṭaṃ vā rittaṃ tucchaṃ, so upaṭṭhāpeti. Sa cassa hoti aviseyyaṃ. Hatthavikārena dutiyaṃ āmantetvā hatthavilaṅgakena upaṭṭhāpeti. Natveva tappacchayā vācaṃ bhindati. Evaṃ kho mayaṃ bhante samaggā sammodamānā avivadamānā phāsukhaṃ vassaṃ vasimhā, na ca piṇḍakena kilamimhāti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Aphāsukhaññeva kira me bhikkhave moghappurisā vuttā samānā phāsukhamma vuttāti paṭijānanti. Phāsusaṃvāsaññeva kira me bhikkhave moghappurisā vuttā samānā phāsukhamma vuttāti paṭijānanti. Elakasaṃvāsaññeva kira me bhikkhave moghappurisā vuttā samānā phāsukhamma vuttāti paṭijānanti. Sapattasaṃvāsaññeva kira me bhikkhave moghappurisā vuttā samānā phāsukhaṃ vuttāti paṭijānanti. Kataṃ ināmi me bhikkhave moghappurisā mūghabbataṃ diṭṭhiya samādānaṃ samādiyissanti? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Na bhikkhave mūghabbataṃ diṭṭhiya samādānaṃ samādiyitabbaṃ. Yo samādiyeyya āpatti dukkaṭassa. Anujānāmi bhikkhave vassaṃ vuttānaṃ bhikkhūnaṃ tīhi ṭhānehi pavāretuṃ diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Sā vo bhavissati aññamaññānulomatā āpattivutthānatā vinayapurekkharatā. Evañca pana bhikkhave pavāretabbaṃ. Byattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho ajja pavāraṇā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho pavāreyyāti. Therena bhikkhunā ekaṃsaṃ uttarā saṅghaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Saṅghaṃ āvuso pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi āvuso saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi āvuso saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmīti. Navakena bhikkhunā ekaṃsaṃ uttarā saṅghaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ, tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmīti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū Theresu bhikkhūsu ukkuṭikaṃ nisinnesu pavārayamānesu āsanesu acchante. Ye te bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma chhabbaggiyā bhikkhū theresu bhikkhūsu ukkuṭikaṃ nisinnesu pavārayamānesu āsanesu acchassantīti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Saccaṃ kira bhikkhave chhabbaggiyā bhikkhū theresu bhikkhūsu ukkuṭikaṃ nisinnesu pavārayamānesu āsanesu acchasantīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā: Kathaṃ hi nāma te bhikkhave moghapurisa theresu bhikkhūsu ukkuṭikaṃ nisinnesu pavārayamānesu āsanesu acchassanti? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Na bhikkhave theresu bhikkhūsu ukkuṭikaṃ nisinnesu pavārayamānesu āsanesu acchitabbaṃ. Yo accheyya āpatti dukkaṭassa, anujānāmi bhikkhave sabbeheva ukkuṭikaṃ nisinnehi pavāretunti. Tena kho pana samayena aññataro thero jarādubbalo yāva sabbe pavārentīti ukkuṭikaṃ nisinno āgamayamāno muccito papati. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave tadanantarā ukkuṭikaṃ nisīdituṃ yāva pavāreti, pavāretvā āsane nisīditunti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kati nu kho pavāraṇāti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Dvemā bhikkhave pavāraṇā, cātuddasikā paṇṇarasikā ca. Imā kho bhikkhave dve pavāraṇāti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kati nu kho pavāraṇakammānīti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Cattārimāni bhikkhave pavāraṇakammāni. Adhammena vaggaṃ pavāraṇakammaṃ, adhammena samaggaṃ pavāraṇakammaṃ, dhammena vaggaṃ pavāraṇakammaṃ, dhammena samaggaṃ pavāraṇakammaṃ. Tatra bhikkhave yamidaṃ adhammena vaggaṃ pavāraṇakammaṃ, na bhikkhave evarūpaṃ pavāraṇakammaṃ kātabbaṃ, na ca mayā evarūpaṃ pavāraṇakammaṃ anuññātaṃ. Tatra bhikkhave yamidaṃ adhammena samaggaṃ pavāraṇakammaṃ, na bhikkhave evarūpaṃ pavāraṇakammaṃ kātabbaṃ, na ca mayā evarūpaṃ pavāraṇakammaṃ anuññātaṃ. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammena vaggaṃ pavāraṇakammaṃ, na bhikkhave evarūpaṃ pavāraṇakammaṃ kātabbaṃ, na ca mayā evarūpaṃ pavāraṇakammaṃ anuññātaṃ. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammena samaggaṃ pavāraṇakammaṃ, evarūpaṃ bhikkhave pavāraṇakammaṃ kātabbaṃ, evarūpañca mayā pavāraṇakammaṃ anuññātaṃ. Tasmātiha bhikkhave evarūpaṃ pavāraṇakammaṃ karissāmi: yadidaṃ dhammena samagganti, evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Sannipatitha bhikkhave saṅgho pavārissatīti. Evaṃ vutte aññataro bhikkhu bhagavato etadavoca: Atthi bhante bhikkhu gilāno so anāgatoti. Anujānāmi bhikkhave gilānena bhikkhunā pavāraṇaṃ dātuṃ. Evañca pana bhikkhave dātabbā tena gilānena bhikkhunā ekaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahitvā evamassa vacanīyo: Pavāraṇaṃ dammi, pavāraṇaṃ me hara, pavāraṇaṃ me ārocehi, mamatthāya pavārehīti. Kāyena viññāpeti, vācāya viññāpeti, kāyena vācāya viññāpeti, dinnā hoti pavāraṇā. Na kāyena viññāpeti, na vācāya viññāpeti, na kāyena vācāya viññāpeti, na dinnā hoti pavāraṇā. Evañcetaṃ labhetha, icchetaṃ kusalaṃ, no ce labhetha, so bhikkhave gilāno bhikkhu mañcena vā pīṭhena vā saṅghamajjhe ānetvā pavāretabbaṃ. Sace bhikkhave gilānupaṭṭhākānaṃ bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Sace kho mayaṃ gilānaṃ ṭhānācchāvessāma, ābādho vā abhivaḍḍhissati, kālaṅkiriyā vā bhavissatīti. Na bhikkhave gilāno ṭhānācchāvetabbo, saṅghena tattha gantvā pavāretabbaṃ, natveva vaggena saṅghena pavāretabbaṃ. Pavāreyya ce āpattidukkatassa. Pavāraṇāhārako ce bhikkhave dinnāya pavāraṇāya tattheva pakkamati, aññassa dātabbā pavāraṇā. Pavāraṇāhārako ce bhikkhave dinnāya pavāraṇāya tattheva vibhamati, kālaṃ karoti, sāmaṇero paṭijānāti, sikkhaṃ paccakkhātako paṭijānāti, antimavatthuṃ ajjhāpannako paṭijānāti, ummattako paṭijānāti, khittacitto paṭijānāti, vedanaṭṭho paṭijānāti, āpattiyā adassane ukkhittako paṭijānāti, āpattiyā appaṭikamme ukkhittako paṭijānāti, pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhittako paṭijānāti, paṇḍako paṭijānāti, theyyasaṃvāsako paṭijānāti, tiṭṭhiyapakkantako paṭijānāti, tiracchānagato paṭijānāti, mātughātako paṭijānāti, pitughātako paṭijānāti, arahantghātako paṭijānāti, bhikkhunīdūsako paṭijānāti, saṅghabhedako paṭijānāti, lohituppādako paṭijānāti, ubhatobhyañjanako paṭijānāti, aññassa dātabbā pavāraṇā. Pavāraṇāhārako ce bhikkhave dinnāya pavāraṇāya antarā magge pakkamati, anāhaṭā hoti pavāraṇā. Pavāraṇāhārako ce bhikkhave dinnāya pavāraṇāya antarā magge vibhamati, kālaṃ karoti, sāmaṇero paṭijānāti, sikkhaṃ paccakkhātako paṭijānāti, antimavatthuṃ ajjhāpannako paṭijānāti, ummattako paṭijānāti, khittacitto paṭijānāti, vedanaṭṭho paṭijānāti, āpattiyā adassane ukkhittako paṭijānāti, āpattiyā appaṭikamme ukkhittako paṭijānāti, pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhittako paṭijānāti, paṇḍako paṭijānāti, theyyasaṃvāsako paṭijānāti, tiṭṭhiyapakkantako paṭijānāti, tiracchānagato paṭijānāti, mātughātako paṭijānāti, pitughātako paṭijānāti, arahantghātako paṭijānāti, bhikkhunīdūsako paṭijānāti, saṅghabhedako paṭijānāti, lohituppādako paṭijānāti, ubhatobhyañjanako paṭijānāti, Anāhaṭā hoti pavāraṇā. Pavāraṇāhārako ce bhikkhave dinnāya pavāraṇāya saṅghappatto pakkamati, āhaṭā hoti pavāraṇā. Pavāraṇāhārako ce bhikkhave dinnāya pavāraṇāya saṅghappatto vibhamati, kālaṃ karoti, sāmaṇero paṭijānāti, sikkhampacchakkhātako paṭijānāti, antimavatthuṃ ajjhāpannako paṭijānāti, ummattako paṭijānāti, khittacitto paṭijānāti, vedanaṭṭho paṭijānāti, āpattiyā adassane ukkhittako paṭijānāti, āpattiyā appaṭikamme ukkhittako paṭijānāti, pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhittako paṭijānāti, paṇḍako paṭijānāti, theyyasaṃvāsako paṭijānāti, tiṭṭhiyapakkantako paṭijānāti, tiracchānagato paṭijānāti, mātughātako paṭijānāti, pitughātako paṭijānāti, arahantghātako paṭijānāti, bhikkhunīdūsako paṭijānāti, saṅghabhedako paṭijānāti, lohituppādako paṭijānāti, ubhatobyañjanako paṭijānāti, āhaṭā hoti pavāraṇā. Pavāraṇāhārako ce bhikkhave dinnāya pavāraṇāya saṅghappatto sutto nāroceti, āhaṭā hoti pavāraṇā. Pavāraṇāhārakassa anāpatti. Pavāraṇāhārako ce bhikkhave dinnāya pavāraṇāya saṅghappatto pamatto nāroceti, samāpanno nāroceti, āhaṭā hoti pavāraṇā. Pavāraṇāhārakassa anāpatti. Pavāraṇāhārako ce bhikkhave dinnāya pavāraṇāya saṅghappatto sañcicca nāroceti, āhaṭā hoti pavāraṇā. Pavāraṇāhārakassa āpatti. Dukkaṭassa anujānāmi bhikkhave, tadahu pavāraṇāya pavāraṇaṃ dentena chandampi dātuṃ santi saṅghassa karaṇīyanti. Tena kho pana samayena aññataraṃ bhikkhuṃ tadahu pavāraṇāya ñātakā gaṇhinsu, bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhuṃ tadahu pavāraṇāya ñātakā gaṇhanti. Te ñātakā bhikkhūhi evamessu vacanīyā: Iṅgha tumme āyasmanto imaṃ bhikkhuṃ muhuttaṃ muñcatha, yāvāyaṃ bhikkhu pavāretīti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, te ñātakā bhikkhūhi evamessu vacanīyā: Iṅgha tumme āyasmanto muhuttaṃ ekamantaṃ hotha, yāvāyaṃ bhikkhu pavāraṇaṃ detīti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, te ñātakā bhikkhūhi evamessu vacanīyā: Iṅgha tumme āyasmanto imaṃ bhikkhuṃ muhuttaṃ nissīmannetha, yāva saṅgho pavāretīti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, na tveva vaggena saṅghena pavāretabbaṃ, pavāreyya ce āpatti dukkaṭassa. Idha pana bhikkhave bhikkhuṃ tadahu pavāraṇāya rājāno gaṇhanti, corā gaṇhanti, duttā gaṇhanti, bhikkhupaccaṭṭhikā gaṇhanti. Te bhikkhupaccaṭṭhikā bhikkhūhi evamessu vacanīyā: Iṅgha tumme āyasmanto imaṃ bhikkhuṃ muhuttaṃ muñcatha, yāvāyaṃ bhikkhu pavāretīti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, te bhikkhupaccaṭṭhikā bhikkhūhi evamessu vacanīyā: Iṅgha tumme āyasmanto muhuttaṃ ekamantaṃ hotha, yāvāyaṃ bhikkhu pavāraṇaṃ detīti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, te bhikkhū paccaññatthikā bhikkhūhi evamassu vacanīyā: Iṅgha tumme āyasmanto imaṃ bhikkhuṃ muhuttaṃ nissīmannētha, yāva saṅgho pavāretīti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, na tveva vaggena saṅghena pavāretabbaṃ, pavāreyya ce āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya pañca bhikkhū viharanti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhagavatā paññattaṃ saṅghena pavāretabbanti. Mayañcamma pañcajanā kathaṃ nu kho amhehi pavāretabbanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave pañcannaṃ saṅghe pavāretunti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya cattāro bhikkhū viharanti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhagavatā anuññātaṃ pañcannaṃ saṅghe pavāretuṃ. Mayañcamma cattāro janā kathaṃ nu kho amhehi pavāretabbanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave catunnaṃ aññamaññaṃ pavāretuṃ. Evañca pana bhikkhave pavāretabbaṃ. Vyattena bhikkhunā paṭibalena te bhikkhū ñāpetabbā. Suṇantu me āyasmanto ajja pavāraṇā. Yadāyasmantānaṃ pattakallaṃ, mayaṃ aññamaññaṃ pavāreyyāmāti. Therena bhikkhunā ekaṃsaṃ uttarā saṅghaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā te bhikkhū evamassu vacanīyā: Ahaṃ āvuso āyasmante pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi ahaṃ āvuso āyasmante pavāremi. Tatiyampi ahaṃ āvuso āyasmante pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmīti. Navakena bhikkhunā ekaṃsaṃ uttarā saṅghaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā te bhikkhū evamassu vacanīyā: Ahaṃ bhante āyasmante pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante āyasmante pavāremi. Tatiyampi ahaṃ bhante āyasmante pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmīti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya tayo bhikkhū viharanti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhagavatā anuññātaṃ pañcannaṃ saṅghe pavāretuṃ, catunnaṃ aññamaññaṃ pavāretuṃ. Mayañcamma tayo janā kathaṃ nu kho amhehi pavāretabbanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave tiṇṇannaṃ aññamaññaṃ pavāretuṃ. Evañca pana bhikkhave pavāretabbaṃ. Vyattena bhikkhunā paṭibalena te bhikkhū ñāpetabbā. Suṇantu me āyasmantā ajja pavāraṇā. Yadāyasmantānaṃ pattakallaṃ, mayaṃ aññamaññaṃ pavāreyyāmāti. Therena bhikkhunā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjalim paggahetvā te bhikkhū evamassu vacanīyā: Ahaṃ āvuso āyasmante pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmantā anukampaṃ upādāya. Passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi ahaṃ āvuso āyasmante pavāremi. Tatiyampi ahaṃ āvuso āyasmante pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmantā anukampaṃ upādāya. Passanto paṭikarissāmīti. Navakena bhikkhunā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjalim paggahetvā te bhikkhū evamassu vacanīyā: Ahaṃ bhante āyasmante pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmantā anukampaṃ upādāya. Passanto paṭikarissāmīti. Dutiyampi ahaṃ bhante āyasmante pavāremi. Tatiyampi ahaṃ bhante āyasmante pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya. Passanto paṭikarissāmīti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya dve bhikkhū viharanti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhagavatā anuññātaṃ pañcannaṃ saṅghe pavāretuṃ, catunnaṃ aññamaññaṃ pavāretuṃ, tiṇṇannaṃ aññamaññaṃ pavāretuṃ. Mayañcamha dve janā kathaṃ nu kho amhehi pavāretabbanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave, dvinnaṃ aññamaññaṃ pavāretuṃ. Evañca pana bhikkhave pavāretabbaṃ. Therena bhikkhunā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjalim paggahetvā navo bhikkhu evamassa vacanīyo: Ahaṃ āvuso āyasmantaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadatu maṃ āyasmā anukampaṃ upādāya. Passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi ahaṃ āvuso āyasmantaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadatu maṃ āyasmā anukampaṃ upādāya. Passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi ahaṃ āvuso āyasmantaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadatu maṃ āyasmā anukampaṃ upādāya. Passanto paṭikarissāmīti. Navakena bhikkhunā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjalim paggahetvā thero bhikkhu evamassa vacanīyo: Ahaṃ bhante āyasmantaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadatu maṃ āyasmā anukampaṃ upādāya. Passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante āyasmantaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadatu maṃ āyasmā anukampaṃ upādāya. Passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi ahaṃ bhante āyasmantaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadatu maṃ āyasmā anukampaṃ upādāya. Passanto paṭikarissāmīti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya eko bhikkhu viharati. Atha kho tassa bhikkhuno etadahosi: Bhagavatā anuññātaṃ pañcannaṃ saṅghe pavāretuṃ, catunnaṃ aññamaññaṃ pavāretuṃ, tiṇṇannaṃ aññamaññaṃ pavāretuṃ. Dvinnaṃ aññamaññaṃ pavāretuṃ. Ahañcamhi ekako. Kathaṃ nu kho mayā pavāretabbanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya eko bhikkhu viharati. Tena bhikkhave bhikkhunā yattha bhikkhū paṭikkamanti upaṭṭhānasālāya vā maṇḍape vā rukkhamūle vā, so deso sammajjitvā pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpetvā āsanaṃ paññāpetvā padīpaṃ katvā nisīditabbaṃ. Sace aññe bhikkhū āgacchanti, tehi saddhiṃ pavāretabbaṃ. No ce āgacchanti, ajja me pavāraṇāti adhiṭṭhātabbaṃ. No ce adhiṭṭhaheyya, āpattidukkatassa. Tatra bhikkhave yattha pañca bhikkhū viharanti, na ekassa pavāraṇaṃ āharitvā catūhi saṅghe pavāretabbaṃ. Pavāreyyuñce āpattidukkatassa. Tatra bhikkhave yattha cattāro bhikkhū viharanti, na ekassa pavāraṇaṃ āharitvā tīhi aññamaññaṃ pavāretabbaṃ. Pavāreyyuñce āpattidukkatassa. Tatra bhikkhave yattha tayo bhikkhū viharanti, na ekassa pavāraṇaṃ āharitvā dvīhi aññamaññaṃ pavāretabbaṃ. Pavāreyyuñce āpattidukkatassa. Tatra bhikkhave yattha dve bhikkhū viharanti, na ekassa pavāraṇaṃ āharitvā ekena adhiṭṭhātabbaṃ. Adhiṭṭhaheyya ce āpattidukkaṭassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu tadahu pavāraṇāya āpattiṃ āpanno hoti. Atha kho tassa bhikkhuno etadahosi: Bhagavatā paññattaṃ, na sāpattikena pavāretabbanti. Ahañcamhi āpattiṃ āpanno, kathaṃ nu kho mayā paṭipajjitabbanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhu tadahu pavāraṇāya āpattiṃ āpanno hoti. Tena bhikkhave bhikkhunā ekaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Ahaṃ āvuso itthannāmaṃ āpattiṃ āpanno, taṃ paṭidesemīti. Tena vattabbo passasīti. Āma passāmīti. Āyatiṃ saṃvareyyāsīti. Idha pana bhikkhave bhikkhu tadahu pavāraṇāya āpattiyā vematiko hoti. Tena bhikkhave bhikkhunā ekaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Ahaṃ āvuso itthannāmāya āpattiyā vematiko, yadā nibbematiko bhavissāmi, tadā taṃ āpattiṃ paṭikarissāmīti vatvā pavāretabbaṃ. Natveva tappaccayaṃ pavāraṇāya antarāyo kātabboti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu pavārayamāno āpattiṃ sarati. Atha kho tassa bhikkhuno etadahosi: Bhagavatā paññattaṃ, na sāpattikena pavāretabbante. Ahañcamhi āpattiṃ āpanno, kathaṃ nu kho mayā paṭipajjitabbanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhu pavārayamāno āpattiṃ sarati. Tena bhikkhave bhikkhunā sāmanto bhikkhuevamassa vacanīyo: Ahaṃ āvuso itthannāmaṃ āpattiṃ āpanno, ito vuṭṭhahitvā taṃ āpattiṃ paṭikarissāmīti vatvā pavāretabbaṃ. Natveva tappaccayaṃ pavāraṇāya antarāyo kātabbo. Idha pana bhikkhave Bhikkhu pavārayamāno āpattiyā vematiko hoti. Tena bhikkhave bhikkhunā sāmanto bhikkhuvevamassa vacanīyo: Ahaṃ āvuso itthannāmāya āpattiyā vematiko. Yadā nibbematiko bhavissāmi, tadā taṃ āpattiṃ paṭikarissāmīti vatvā pavāretabbaṃ. Na tveva tappaccayaṃ pavāraṇāya antarāyo kātabboti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya sabbo saṅgho sabhāgaṃ āpattiṃ āpanno hoti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhagavatā paññattaṃ na sabhāgā āpatti desetabbā, na sabhāgā āpatti paṭiggahetabbāti. Ayañca sabbo saṅgho sabhāgaṃ āpattiṃ āpanno, kathaṃ nu kho amhehi paṭipajjitabbanti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya sabbo saṅgho sabhāgaṃ āpattiṃ āpanno hoti. Tehi bhikkhave bhikkhūhi eko bhikkhu sāmantā āvāsā sajjukaṃ pāhetabbo: Gacchāvuso taṃ āpattiṃ paṭikaritvā āgaccha, mayaṃ te santike taṃ āpattiṃ paṭikarissāmāti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ sabbo saṅgho sabhāgaṃ āpattiṃ āpanno. Yadā aññaṃ bhikkhuṃ suddhaṃ anāpattikaṃ passissati, tadā tassa santike taṃ āpattiṃ paṭikarissitīti vatvā pavāretabbaṃ. Na tveva tappaccayaṃ pavāraṇāya antarāyo kātabbo. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya sabbo saṅgho sabhāgāya āpattiyā vematiko hoti. Vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ sabbo saṅgho sabhāgāya āpattiyā vematiko. Yadā nibbematiko bhavissati, tadā taṃ āpattiṃ paṭikarissitīti vatvā pavāretabbaṃ. Na tveva tappaccayaṃ pavāraṇāya antarāyo kātabboti. Paṭhamakabhāṇavāraṃ niṭṭhitaṃ. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatiṃsu pañca vā atirekā vā, te na jāniṃsu atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavāresuṃ. Tehi pavāriyamāne atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchinsu bahutarā. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatanti pañca vā atirekā vā, te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāriyamāne atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pavāretabbaṃ, pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatanti pañca vā atirekā vā, te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāriyamāne athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā pavāritā suppavāritā, avasesehi pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te na jānanti athaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāriyamāne athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā pavāritā suppavāritā, avasesehi pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te na jānanti athaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāritamatte athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te na jānanti athaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāritamatte athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā pavāritā suppavāritā, tesaṃ santike pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te na jānanti athaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāritamatte athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā pavāritā suppavāritā, tesaṃ santike pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te na jānanti athaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāritamatte avuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te na jānanti athaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāritamatte avuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā pavāritā suppavāritā, tesaṃ santike pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te na jānanti athaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāritamacce avuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā pavāritā suppavāritā. Tesaṃ santike pavāretabbaṃ pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāritamacce ekacchāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pavāretabbaṃ pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāritamacce ekacchāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā pavāritā suppavāritā. Tesaṃ santike pavāretabbaṃ pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāritamacce ekacchāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā pavāritā suppavāritā. Tesaṃ santike pavāretabbaṃ pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāritamacce sabbāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pavāretabbaṃ pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāritamacce sabbāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā pavāritā suppavāritā. Tesaṃ santike pavāretabbaṃ pavāritānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino pavārenti. Tehi pavāritamacce sabbāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā pavāritā suppavāritā. Tesaṃ santike pavāretabbaṃ pavāritānaṃ anāpatti. Anāpattipaṇṇarasakaṃ niṭṭhitaṃ. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggavaggasaññino pavārenti. Tehi pavāriyamāne attaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ āpatti dukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggavaggasaññino pavārenti. Tehi pavāriyamāne attaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā pavāritā suppavāritā. Avasesehi pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ āpatti dukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggavaggasaññino pavārenti. Tehi pavāriyamāne attaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā pavāritā suppavāritā. Avasesehi pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ āpatti dukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggavaggasaññino pavārenti. Tehi pavāritamatte attaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā samasamā thokatarā avuṭṭhitāya parisāya bahutarā samasamā thokatarā ekacchāya vuṭṭhitāya parisāya bahutarā samasamā thokatarā. Sabbāya vuṭṭhitāya parisāya attaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā samasamā thokatarā pavāritā suppavāritā. Tesaṃ santike pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ āpatti dukkatassa. Vaggavaggasaññī paṇṇarasakaṃ niṭṭhitaṃ. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappati nu kho amhākaṃ pavāretuṃ, na nu kho kappatīti vematikā pavārenti. Tehi pavāriyamāne attaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ āpatti dukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappati nu kho amhākaṃ pavāretuṃ, na nu kho kappatīti vematikā pavārenti. Tehi pavāriyamāne attaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā pavāritā suppavāritā. Avasesehi pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ āpatti dukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappati nu kho amhākaṃ pavāretuṃ, na nu kho kappatīti vematikā pavārenti. Tehi pavāriyamāne athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti tuhakatarā pavāritā suppavāritā. Avasesehi pavāretabbaṃ pavāritānaṃ āpattidukkaṭassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappati nu kho amhākaṃ pavāretuṃ, na nu kho kappatīti. Vematikā pavārenti. Tehi pavāritamatte bahutarā samasamā thokatarā avuṭṭhitāya parisāya bahutarā samasamā thokatarā ekaccāya vuṭṭhitāya parisāya bahutarā samasamā thokatarā sabbāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā samasamā thokatarā pavāritā suppavāritā. Tesaṃ santike pavāretabbaṃ pavāritānaṃ āpattidukkaṭassa. Vematikapaṇṇarasakaṃ niṭṭhitaṃ. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappateva amhākaṃ pavāretuṃ, nāmhākaṃ na kappatīti kukkuccapakatā pavārenti. Tehi pavāriyamāne athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pavāretabbaṃ pavāritānaṃ āpattidukkaṭassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappateva amhākaṃ pavāretuṃ, nāmhākaṃ na kappatīti kukkuccapakatā pavārenti. Tehi pavāriyamāne athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā pavāritā suppavāritā. Avasesehi pavāretabbaṃ pavāritānaṃ āpattidukkaṭassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappateva amhākaṃ pavāretuṃ, nāmhākaṃ na kappatīti kukkuccapakatā pavārenti. Tehi pavāriyamāne athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā pavāritā suppavāritā. Avasesehi pavāretabbaṃ pavāritānaṃ āpattidukkaṭassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappateva amhākaṃ pavāretuṃ, nāmhākaṃ na kappatīti kukkuccapakatā pavārenti. Tehi pavāritamatte bahutarā samasamā thokatarā avuṭṭhitāya parisāya bahutarā samasamā thokatarā ekacchāya vuṭṭhitāya parisāya bahutarā samasamā thokatarā sabbāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā samasamā thokatarā pavāritā suppavāritā. Tesaṃ santike pavāretabbaṃ pavāritānaṃ āpattidukkaṭassa. Kukkuccapakatapaṇṇarasakaṃ niṭṭhitaṃ. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, ko tehi atthoti. Bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāriyamāne atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pavāretabbаṃ. Pavāritānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, ko tehi atthoti. Bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāriyamāne atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā, pavāritā suppavāritā, avasesehi pavāretabbаṃ. Pavāritānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, ko tehi atthoti. Bhedapurekkhārā pavārenti. Te pavāriyamāne atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā, pavāritā suppavāritā, avasesehi pavāretabbаṃ. Pavāritānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, ko tehi atthoti. Bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāritamatte atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, ko tehi atthoti. Bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāritamatte atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā, pavāritā suppavāritā, avasesehi pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, ko tehi atthoti. Bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāritamatte atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā, pavāritā suppavāritā, tesaṃ santike pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, ko tehi atthoti. Bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāritamatte avuṭṭhitāya parisāya atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, kho tehi atthoti bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāritamatte avuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā pavāritā suppavāritā, avasesehi pavāretabbaṃ pavāritānaṃ āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, kho tehi atthoti bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāritamatte avuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā pavāritā suppavāritā, tesaṃ santike pavāretabbaṃ pavāritānaṃ āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, kho tehi atthoti bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāritamatte ekaccāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pavāretabbaṃ pavāritānaṃ āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, kho tehi atthoti bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāritamatte ekaccāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā pavāritā suppavāritā, avasesehi pavāretabbaṃ pavāritānaṃ āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, kho tehi atthoti bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāritamatte ekaccāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā pavāritā suppavāritā, tesaṃ santike pavāretabbaṃ pavāritānaṃ āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, kho tehi atthoti bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāritamatte sabbāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pavāretabbaṃ pavāritānaṃ āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā, te jānanti attaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, kho tehi atthoti bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāritamatte sabbāya vuṭṭhitāya parisāya Athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā pavāritā suppavāritā, avasesehi pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te jānanti athaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā pavārenti. Tehi pavāritamatthe sabbāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā pavāritā suppavāritā. Tesaṃ santike pavāretabbaṃ. Pavāritānaṃ āpatti thullaccayassa. Bhedapurekkhārapaṇṇarasakaṃ niṭṭhitaṃ. Pañcavīsatitikā niṭṭhitā. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadupavāraṇāya sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti pañca vā atirekā vā. Te na jānanti aññe āvāsikā bhikkhū antosīmaṃ okkamantīti. Te na jānanti aññe āvāsikā bhikkhū antosīmaṃ okkantāti. Te na passanti aññe āvāsike bhikkhū antosīmaṃ okkamante. Te na passanti aññe āvāsike bhikkhū antosīmaṃ okkante. Te na suṇanti añño āvāsikā bhikkhū antosīmaṃ okkamantīti. Te na suṇanti aññe āvāsikā bhikkhū antosīmaṃ okkantāti. Āvāsikena āvāsikā 175-tikā nayato. Āvāsikena āgantukā, āgantukena āvāsikā, āgantukena āgantukā peyyālamukhena sattatika-satāni honti. Idha pana bhikkhave āvāsikānaṃ bhikkhūnaṃ cātuddaso hoti, āgantukānaṃ paṇṇaraso. Sace āvāsikā bahutarā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ anuvattitabbaṃ. Sace samasamā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ anuvattitabbaṃ. Sace āgantukā bahutarā honti, āvāsikehi āgantukānaṃ anuvattitabbaṃ. Idha pana bhikkhave āvāsikānaṃ bhikkhūnaṃ paṇṇaraso hoti, āgantukānaṃ cātuddaso. Sace āvāsikā bahutarā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ anuvattitabbaṃ. Sace samasamā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ anuvattitabbaṃ. Sace āgantukā bahutarā honti, āvāsikehi āgantukānaṃ anuvattitabbaṃ. Idha pana bhikkhave āvāsikānaṃ bhikkhūnaṃ pāṭipado hoti, āgantukānaṃ paṇṇaraso. Sace āvāsikā bahutarā honti, āvāsikehi āgantukānaṃ na akāmā dātabbā sāmaggī, āgantukehi nissīmaṃ gantvā pavāretabbaṃ. Sace samasamā honti, āvāsikehi āgantukānaṃ na akāmā dātabbā sāmaggī, āgantukehi nissīmaṃ gantvā pavāretabbaṃ. Sace āgantukā bahutarā honti, āvāsikehi āgantukānaṃ sāmaggī vā dātabbā, nissīmaṃ vā gantabbaṃ. Idha pana bhikkhave āvāsikānaṃ bhikkhūnaṃ paṇṇaraso hoti, āgantukānaṃ pāṭipado. Sace āvāsikā bahutarā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ sāmaggī vā dātabbā, nissīmaṃ vā gantabbaṃ. Sace samasamā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ sāmaggī vā dātabbā, nissīmaṃ vā gantabbaṃ. Sace āgantukā bahutarā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ na akāmā dātabbā sāmaggī, āvāsikehi nissīmaṃ gantvā pavāretabbaṃ. Idha pana bhikkhave āgantukā bhikkhū passanti āvāsikānaṃ bhikkhūnaṃ āvāsikākāraṃ āvāsikaliṅgaṃ āvāsikanimittaṃ āvāsikuddesaṃ suppaññattaṃ mañcapīṭhaṃ visibimbohanaṃ pānīyaṃ paribhojanīyaṃ supaṭṭhitaṃ pariveṇaṃ susamaṭṭhaṃ passitvā vematikā honti, atthi nu kho āvāsikā bhikkhū natthi nu khoti. Te vematikā na vicinanti, avicinitvā pavārenti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti, vicinitvā na passanti, apassitvā pavārenti anāpatti. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā ekato pavārenti anāpatti. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā pāṭikaṃ pavārenti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā nassantete vinassantete kho tehi atthoti bhedapurekkhārā pavārenti āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave āgantukā bhikkhū suṇanti āvāsikānaṃ bhikkhūnaṃ āvāsikākāraṃ āvāsikaliṅgaṃ āvāsikanimittaṃ āvāsikuddesaṃ caṅkamantānaṃ padasaddaṃ sajjāyasaddaṃ ukkāsitasaddaṃ kipiṭasaddaṃ sutvā vematikā honti, atthi nu kho āvāsikā bhikkhū natthi nu khoti. Te vematikā na vicinanti, avicinitvā pavārenti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti, vicinitvā na passanti, apassitvā pavārenti anāpatti. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā ekato pavārenti anāpatti. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā pāṭikaṃ pavārenti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā nassantete vinassantete kho tehi atthoti bhedapurekkhārā pavārenti āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave āvāsikā bhikkhū passanti āgantukānaṃ bhikkhūnaṃ āgantukākāraṃ āgantukaliṅgaṃ āgantukanimittaṃ āgantukuddesaṃ aññātakaṃ pattaṃ aññātakaṃ cīvaraṃ aññātakaṃ nisīdanaṃ pādānaṃ dothaṃ udakanissekaṃ passitvā vematikā honti, atthi nu kho kho āgantukā bhikkhū natthi nu khoti. Te vematikā na vicinanti, avicinitvā pavārenti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti, vicinitvā na passanti, apassitvā pavārenti anāpatti. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā ekato pavārenti anāpatti. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā pāṭikaṃ pavārenti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā nassantete vinassantete kho tehi atthoti bhedapurekkhārā pavārenti āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave āvāsikā bhikkhū suṇanti āgantukānaṃ bhikkhūnaṃ āgantukākāraṃ āgantukaliṅgaṃ āgantukanimittaṃ āgantukuddesaṃ āgacchantānaṃ padasaddaṃ upāhanāpappoṭṭhanasaddaṃ ukkāsitasaddaṃ kipiṭasaddaṃ sutvā vematikā honti, atthi nu kho āgantukā bhikkhū natthi nu khoti. Te vematikā na vicinanti, avicinitvā pavārenti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti, vicinitvā na passanti, apassitvā pavārenti anāpatti. Te Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā ekato pavārenti, anāpatti. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā pāṭikaṃ pavārenti, āpatti dukkatassa. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā nassantete vinassantete, kho tehi atthoti bhedapurikkhārā pavārenti, āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave āgantukā bhikkhū passanti āvāsike bhikkhū nānāsaṃvāsake, te samānasaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhanti, samānasaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhitvā na pucchaṃti, apucchitvā ekato pavārenti, anāpatti. Te pucchaṃti, pucchitvā nābhivitaranti, anabhivitaritvā ekato pavārenti, āpatti dukkatassa. Te pucchaṃti, pucchitvā nābhivitaranti, anabhivitaritvā pāṭikaṃ pavārenti, anāpatti. Idha pana bhikkhave āgantukā bhikkhū passanti āvāsike bhikkhū samānasaṃvāsake, te nānāsaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhanti, nānāsaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhitvā na pucchaṃti, apucchitvā ekato pavārenti, āpatti dukkatassa. Te pucchaṃti, pucchitvā abhivitaranti, abhivitaritvā pāṭikaṃ pavārenti, āpatti dukkatassa. Te pucchaṃti, pucchitvā abhivitaranti, abhivitaritvā pāṭikaṃ pavārenti, āpatti dukkatassa. Te pucchaṃti, pucchitvā abhivitaranti, abhivitaritvā ekato pavārenti, anāpatti. Idha pana bhikkhave āvāsikā bhikkhū passanti āgantuke bhikkhū nānāsaṃvāsake, te samānasaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhanti, samānasaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhitvā na pucchaṃti, apucchitvā ekato pavārenti, anāpatti. Te pucchaṃti, pucchitvā nābhivitaranti, anabhivitaritvā ekato pavārenti, āpatti dukkatassa. Te pucchaṃti, pucchitvā nābhivitaranti, anabhivitaritvā pāṭikaṃ pavārenti, anāpatti. Idha pana bhikkhave āvāsikā bhikkhū passanti āgantuke bhikkhū samānasaṃvāsake, te nānāsaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhanti, nānāsaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhitvā na pucchaṃti, apucchitvā ekato pavārenti, āpatti dukkatassa. Te pucchaṃti, pucchitvā abhivitaranti, abhivitaritvā pāṭikaṃ pavārenti, āpatti dukkatassa. Te pucchaṃti, pucchitvā abhivitaranti, abhivitaritvā ekato pavārenti, anāpatti. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko anāvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā anāvāsā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā anāvāsā abhikkhuko anāvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā anāvāsā abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā abhikkhuko anāvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā sabhikkhuko āvāso gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā sabhikkhuko anāvāso gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhuko āvāso gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhuko anāvāso gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhuko āvāso gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhuko anāvāso gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Gantabbo bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā sabhikkhuko āvāso yatthasu bhikkhu samānasaṃvāsako yaṃ jaññā sakkhomi ajjeva gantunti. Gantabbo bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā sabhikkhuko anāvāso sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā yatthasu bhikkhu samānasaṃvāsakā yaṃ jaññā sakkhomi ajjeva gantunti. Gantabbo bhikkhave tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhuko āvāso sabhikkhuko anāvāso sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā yatthasu bhikkhu samānasaṃvāsakā yaṃ jaññā sakkhomi ajjeva gantunti. gantabbo bhikkhave. Tadahu pavāraṇāya sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā, sabhikkhuko āvāso, sabhikkhuko anāvāso, sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā yatthasu bhikkhu samānasaṃvāsakā yaṃ jaññā sakkhomi ajjeva gantunti. Na bhikkhave bhikkhuniyā nisinnaparisāya pavāretabbaṃ, yo pavāreyya āpattidukkatassa. Na sikkhamānāya, na sāmaṇerassa, na sāmaṇerāya, na sikkhampaccakkhātakassa, na antimavatthuṃ ajjhāpannakassa nisinnaparisāya pavāretabbaṃ, yo pavāreyya āpattidukkatassa. Na āpattiyā adassane ukkhittakassa nisinnaparisāya pavāretabbaṃ, yo pavāreyya yathādhammo kāretabbo. Na āpattiyā appaṭikamme ukkhittakassa, na pāpikāya diṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhittakassa nisinnaparisāya pavāretabbaṃ, yo pavāreyya yathādhammo kāretabbo. Na paṇḍakassa nisinnaparisāya pavāretabbaṃ, yo pavāreyya āpattidukkatassa. Na theyyasaṃvāsakassa, na tiṭṭhiyapakkantakassa, na tiracchānagatassa, na mātughātakassa, na pitughātakassa, na arahantaghātakassa, na bhikkhunīdūsakassa, na saṅghabhedakassa, na lohituppādakassa, na ubhatobyañjanakassa nisinnaparisāya pavāretabbaṃ, yo pavāreyya āpattidukkatassa. Na bhikkhave pārivāsikapavāraṇādānena pavāretabbaṃ aññatra avuṭṭhitāya parisāya. Na ca bhikkhave apavāraṇāya pavāretabbaṃ aññatra saṅghasāmaggiyāti. Dutiyakabhāṇavāraṃ niṭṭhitaṃ. Tena kho pana samayena kosalesu janapade aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya savarakabhayaṃ ahosi. Bhikkhū nāsakkhiṃsu tevācikaṃ pavāretuṃ. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave dvevācikaṃ pavāretunti. Bāḷhataraṃ savarakabhayaṃ ahosi. Bhikkhū nāsakkhiṃsu dvevācikaṃ pavāretuṃ. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave ekavācikaṃ pavāretunti. Bāḷhataraṃ savarakabhayaṃ ahosi. Bhikkhū nāsakkhiṃsu ekavācikaṃ pavāretuṃ. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave samānavassikaṃ pavāretunti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya manussehi dānaṃ dentehi yebhuyyena rattikhepitā hoti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Manussehi dānaṃ dentehi yebhuyyena rattikhepitā, sace saṅgho tevācikaṃ pavāressati, appavārito va saṅgho bhavissati, athāyaṃ ratti vibhāyissati. Kathaṃ nu kho amhehi paṭipajjitabbanti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya manussehi dānaṃ dentehi yebhuyyena rattikhepitā hoti. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Manussehi dānaṃ dentehi yebhuyyena rattikhepitā, sace saṅgho tevācikaṃ pavāressati, appavārito va saṅgho bhavissati, Athāyaṃ ratti vibhāgissatīti. Vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho. Manussehi dānandentehi yebhuyyena ratti khepitā, sace saṅgho te vācikaṃ pavārissati, appavārito va saṅgho bhavissati. Athāyaṃ ratti vibhāgissati. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho dvevācikaṃ ekavācikaṃ samānavassikaṃ pavāreyyāti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya bhikkhūhi dhammaṃ bhaṇantehi suttantikehi suttantaṃ saṅgāyantehi vinayadharehi vinayaṃ vinicchayantehi dhammakathikehi dhammaṃ sākachantehi bhikkhūhi kalahaṃ karontehi yebhuyyena ratti khepitā hoti. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: bhikkhūhi kalahaṃ karontehi yebhuyyena ratti khepitā, sace saṅgho te vācikaṃ pavārissati, appavārito va saṅgho bhavissati, athāyaṃ ratti vibhāgissatīti. Vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho. Bhikkhūhi kalahaṃ karontehi yebhuyyena ratti khepitā, sace saṅgho te vācikaṃ pavārissati, appavārito va saṅgho bhavissati, athāyaṃ ratti vibhāgissati. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho dvevācikaṃ ekavācikaṃ samānavassikaṃ pavāreyyāti. Tena kho pana samayena kosalesu janapade aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya mahābhikkhusaṅgho sannipatito hoti. Parittañca anovassikaṃ hoti. Mahā ca megho uggato hoti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Ayaṃ kho mahābhikkhusaṅgho sannipatito, parittañca anovassikaṃ, mahā ca megho uggato, sace saṅgho te vācikaṃ pavārissati, appavārito va saṅgho bhavissati, athāyaṃ megho pavassissati. Kathaṃ nu kho amhehi paṭipajjitabbanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya mahābhikkhusaṅgho sannipatito hoti. Parittañca anovassikaṃ hoti. Mahā ca megho uggato hoti. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho mahābhikkhusaṅgho sannipatito, parittañca anovassikaṃ, mahā ca megho uggato, sace saṅgho te vācikaṃ pavārissati, appavārito va saṅgho bhavissati, athāyaṃ megho pavassissatīti. Vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ mahābhikkhusaṅgho sannipatito, parittañca anovassikaṃ, mahā ca megho uggato, sace saṅgho te vācikaṃ pavārissati, appavārito va saṅgho bhavissati, athāyaṃ megho pavassissati. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho dvevācikaṃ ekavācikaṃ samānavassikaṃ pavāreyyāti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahu pavāraṇāya rājantarāyo hoti, corantarāyo hoti, aggantarāyo hoti, udakantarāyo hoti, manussantarāyo hoti, amanussantarāyo hoti, vālantarāyo hoti, sirimsappantarāyo hoti, jīvitantarāyo hoti, brahmacariyantarāyo hoti. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Ayaṃ kho brahmacariyantarāyo, sace saṅgho te vācikaṃ pavārissati, appavārito va saṅgho bhavissati, athāyaṃ brahmacariyantarāyo bhavissatīti. Vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ brahmacariyantarāyo. Sace saṅgho tevācikaṃ pavārissati, appavārito va saṅgho bhavissati, athāyaṃ brahmacariyantarāyo bhavissati. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho dvevācikaṃ, ekavācikaṃ, samānavassikaṃ pavāreyyāti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū sāpattikā pavārenti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave sāpattikena pavāretabbaṃ. Yo pavāreyya āpattidukkatassa, anujānāmi bhikkhave, yo sāpattiko pavāreti, tassa okāsaṃ kārāpetvā āpattiyā codetunti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū okāsaṃ kārāpiyamānā na icchanti, okāsaṃ kārāpiyamānā na icchanti okāsaṃ kātuṃ, bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave, okāsaṃ akarontassa pavāraṇaṃ ṭhapetuṃ. Evañca pana bhikkhave ṭhapetabbā tadahu pavāraṇāya cātuddase vā paṇṇarase vā tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāharitabbaṃ: Suṇātu me bhante saṅgho, itthannāmo puggalo sāpattiko, tassa pavāraṇaṃ ṭhapemi, na tasmiṃ sammukhībhūte pavāretabbanti. Ṭhapitā hoti pavāraṇā. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū puramhākaṃ pesalā bhikkhū pavāraṇaṃ ṭhapentīti paṭigaccheva suddhānaṃ bhikkhūnaṃ anāpattikānaṃ avatthusmiṃ akāraṇe pavāraṇaṃ ṭhapenti, pavāritānampi pavāraṇaṃ ṭhapenti, bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave suddhānaṃ bhikkhūnaṃ anāpattikānaṃ avatthuṃsmiṃ akāraṇe pavāraṇā ṭhapetabbā, yo ṭhapeyya āpattidukkatassa. Na ca bhikkhave pavāritānampi pavāraṇā ṭhapetabbā, yo ṭhapeyya āpattidukkatassa. Evaṃ kho bhikkhave ṭhapitā hoti pavāraṇā, evaṃ aṭṭhapitā. Kathañca bhikkhave aṭṭhapitā hoti pavāraṇā? Tevācikāya ce bhikkhave pavāraṇāya bhāsitāya lapitāya pariyositāya pavāraṇaṃ ṭhapeti, aṭṭhapitā hoti pavāraṇā. Dvevācikāya ce bhikkhave, ekavācikāya ce bhikkhave, samānavassikāya ce bhikkhave pavāraṇāya bhāsitāya lapitāya pariyositāya pavāraṇaṃ ṭhapeti, aṭṭhapitā hoti pavāraṇā. Evaṃ kho bhikkhave aṭṭhapitā hoti pavāraṇā. Kathañca bhikkhave ṭhapitā hoti pavāraṇā? Tevācikāya ce bhikkhave pavāraṇāya bhāsitāya lapitāya apariyositāya pavāraṇaṃ ṭhapeti, ṭhapitā hoti pavāraṇā. Dvevācikāya ce bhikkhave, ekavācikāya ce bhikkhave, samānavassikāya ce bhikkhave pavāraṇāya bhāsitāya lapitāya apariyositāya pavāraṇaṃ ṭhapeti, ṭhapitā hoti pavāraṇā. Evaṃ kho bhikkhave ṭhapitā hoti pavāraṇā. Idha pana bhikkhave tadahu pavāraṇāya bhikkhu bhikkhussa pavāraṇaṃ ṭhapeti. Taññeva bhikkhuṃ aññe bhikkhū jānanti: ayaṃ kho āyasmā aparisuddhakāyasamācāro, aparisuddhavacīsamācāro, aparisuddhaājīvo, bālo avyattho, na paṭibalo anuyuñjayamāno anuyogaṃ dhātunti. Alaṃ bhikkhu, mā bhaṇḍanaṃ, mā kalahaṃ, mā viggahaṃ, mā vivādanti. Omadditvā saṅghena pavāretabbaṃ. Idha pana bhikkhave Tadahu pavāraṇāya bhikkhu bhikkhussa pavāraṇaṃ ṭhapeti. Taññeva bhikkhuṃ aññe bhikkhū jānanti. Ayaṃ kho āyasmā parisuddhakāyasamācāro aparisuddhavacīsamācāro aparisuddhājīvo bālo abhyattho na paṭibalo anuyuñjayamāno anuyogaṃ dhātunti. Alaṃ bhikkhu, mā bhaṇḍanaṃ mā kalahaṃ mā viggahaṃ mā vivādanti. Omadditvā saṅghena pavāretabbaṃ. Idha pana bhikkhave tadahu pavāraṇāya bhikkhu bhikkhussa pavāraṇaṃ ṭhapeti. Taññeva bhikkhuṃ aññe bhikkhū jānanti. Ayaṃ kho āyasmā parisuddhakāyasamācāro parisuddhavacīsamācāro aparisuddhājīvo bālo abhyattho na paṭibalo anuyuñjayamāno anuyogaṃ dhātunti. Alaṃ bhikkhu, mā bhaṇḍanaṃ mā kalahaṃ mā viggahaṃ mā vivādanti. Omadditvā saṅghena pavāretabbaṃ. Idha pana bhikkhave tadahu pavāraṇāya bhikkhu bhikkhussa pavāraṇaṃ ṭhapeti. Taññeva bhikkhuṃ aññe bhikkhū jānanti. Ayaṃ kho āyasmā parisuddhakāyasamācāro parisuddhavacīsamācāro parisuddhājīvo bālo abhyattho na paṭibalo anuyuñjayamāno anuyogaṃ dhātunti. Alaṃ bhikkhu, mā bhaṇḍanaṃ mā kalahaṃ mā viggahaṃ mā vivādanti. Omadditvā saṅghena pavāretabbaṃ. Idha pana bhikkhave tadahu pavāraṇāya bhikkhu bhikkhussa pavāraṇaṃ ṭhapeti. Taññeva bhikkhuṃ aññe bhikkhū jānanti. Ayaṃ kho āyasmā parisuddhakāyasamācāro parisuddhavacīsamācāro parisuddhājīvo paṇḍito vyatto paṭibalo anuyuñjayamāno anuyogaṃ dhātunti. So evamassa vacanīyo. Yaṃ kho tvaṃ āvuso imassa bhikkhuno pavāraṇaṃ ṭhapesi. Kimhi naṃ ṭhapesi? Sīlavipattiyā ṭhapesi? Ācāravipattiyā ṭhapesi? Diṭṭhivipattiyā ṭhapesīti? So ce evaṃ vadeyya, sīlavipattiyā vā ṭhapemi, ācāravipattiyā vā ṭhapemi, diṭṭhivipattiyā vā ṭhapemīti, so evamassa vacanīyo. Jānāti panāyasmā sīlavipattiṃ, jānāti ācāravipattiṃ, jānāti diṭṭhivipattinti. So ce evaṃ vadeyya, jānāmi kho ahaṃ āvuso sīlavipattiṃ, jānāmi ācāravipattiṃ, jānāmi diṭṭhivipattinti, so evamassa vacanīyo. Katamā panāvuso sīlavipatti, katamā ācāravipatti, katamā diṭṭhivipattīti? So ce evaṃ vadeyya, cattāri pārājikāni, 13 saṅghādisesā, ayaṃ sīlavipatti, thullaccayam pācittiyam pāṭidesanīyaṃ, dukkataṃ dubbhāsitaṃ, ayaṃ ācāravipatti, micchādiṭṭhi antaggāhikā diṭṭhi, ayaṃ diṭṭhivipattīti, so evamassa vacanīyo. Yaṃ kho tvaṃ āvuso imassa bhikkhuno pavāraṇaṃ ṭhapesi, diṭṭhena ṭhapesi, sutena ṭhapesi, parisaṅkāya ṭhapesīti. So ce evaṃ vadeyya, diṭṭhena vā ṭhapemi, sutena vā ṭhapemi, parisaṅkāya vā ṭhapemīti, so evamassa vacanīyo. Yaṃ kho tvaṃ āvuso imassa bhikkhuno diṭṭhena pavāraṇaṃ ṭhapesi, kiṃ te diṭṭhaṃ, kinti te diṭṭhaṃ, kadā te diṭṭhaṃ, kattha te diṭṭhaṃ, pārājikaṃ ajjhāpanno diṭṭho, saṅghādisesaṃ ajjhāpanno diṭṭho, thullaccayaṃ, pācittiyaṃ, pāṭidesanīyaṃ, dukkataṃ, dubbhāsitaṃ ajjhāpanno diṭṭho, kathañca tvaṃ ahosi, kattha cāyaṃ bhikkhu ahosi, Kiñca tvaṃ karosi, kiñcāyaṃ bhikkhu karotīti. So ce evaṃ vadeyya, na kho ahaṃ āvuso imassa bhikkhuno diṭṭhena pavāraṇaṃ ṭhapemi, api ca sutena pavāraṇaṃ ṭhapemīti, so evamassa vacanīyo, yaṃ kho tvaṃ āvuso imassa bhikkhuno sutena pavāraṇaṃ ṭhapesi, kiṃ te sutaṃ, kinti te sutaṃ, kadā te sutaṃ, kattha te sutaṃ? Pārājikaṃ ajjhāpannoti sutaṃ, saṅghādisesaṃ ajjhāpannoti sutaṃ, thullaccayaṃ pācittiyaṃ pāṭidesanīyaṃ dukkataṃ dubbhāsitaṃ ajjhāpannoti sutaṃ, bhikkhussa sutaṃ, bhikkhuniyā sutaṃ, sikkhamānāya sutaṃ, sāmaṇerassa sutaṃ, sāmaṇeriyā sutaṃ, upāsakassa sutaṃ, upāsikāya sutaṃ, rājūnaṃ sutaṃ, rājamahāmattānaṃ sutaṃ, titthiyānaṃ sutaṃ, titthiyasāvakānaṃ sutanti. So ce evaṃ vadeyya, na kho ahaṃ āvuso imassa bhikkhuno sutena pavāraṇaṃ ṭhapemi, api ca parisaṅkhāya pavāraṇaṃ ṭhapemīti, so evamassa vacanīyo, yaṃ kho tvaṃ āvuso imassa bhikkhuno parisaṅkhāya pavāraṇaṃ ṭhapesi, kiṃ parisaṅkasi, kinti parisaṅkasi, kadā parisaṅkasi, kattha parisaṅkasi? Pārājikaṃ ajjhāpannoti parisaṅkasi, saṅghādisesaṃ ajjhāpannoti parisaṅkasi, thullaccayaṃ pācittiyaṃ pāṭidesanīyaṃ dukkataṃ dubbhāsitaṃ ajjhāpannoti parisaṅkasi, bhikkhussa sutvā parisaṅkasi, bhikkhuniyā sutvā parisaṅkasi, sāmaṇerassa sutvā parisaṅkasi, sāmaṇeriyā sutvā parisaṅkasi, upāsakassa sutvā parisaṅkasi, upāsikāya sutvā parisaṅkasi, rājūnaṃ sutvā parisaṅkasi, rājamahāmattānaṃ sutvā parisaṅkasi, titthiyānaṃ sutvā parisaṅkasi, titthiyasāvakānaṃ sutvā parisaṅkasīti. So ce evaṃ vadeyya, na kho ahaṃ āvuso imassa bhikkhuno parisaṅkhāya pavāraṇaṃ ṭhapemi, api ca ahaṃ na jānāmi kena ahaṃ imassa bhikkhuno pavāraṇaṃ ṭhapemīti. So ce bhikkhave codako bhikkhu anuyogena viññūnaṃ sabrahmacārīnaṃ cittaṃ na ārādheti, ananuvādo chudito bhikkhūti, alaṃ vacanāya. So ce bhikkhave codako bhikkhu anuyogena viññūnaṃ sabrahmacārīnaṃ cittaṃ ārādheti, sānuvādo chudito bhikkhūti, alaṃ vacanāya. So ce bhikkhave codako bhikkhu amūlakena pārājikena anuddhaṃsitaṃ paṭijānāti, saṅghādisesaṃ āropetvā saṅghena pavāretabbaṃ. So ce bhikkhave codako bhikkhu amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃsitaṃ paṭijānāti, yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghena pavāretabbaṃ. So ce bhikkhave codako bhikkhu amūlakena thullaccayena pācittiyena pāṭidesanīyena dukkatena dubbhāsitena anuddhaṃsitaṃ paṭijānāti, yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghena pavāretabbaṃ. So ce bhikkhave chudito bhikkhu pārājikaṃ ajjhāpannoti paṭijānāti, nāsetvā saṅghena pavāretabbaṃ. So ce bhikkhu chudito bhikkhu saṅghādisesaṃ ajjhāpannoti paṭijānāti, saṅghādisesaṃ āropetvā saṅghena pavāretabbaṃ. So ce bhikkhave chudito bhikkhu thullaccayaṃ pācittiyaṃ pāṭidesanīyaṃ dukkataṃ dubbhāsitaṃ ajjhāpannoti paṭijānāti, yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghena pavāretabbaṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhu tadahu pavāraṇāya thullaccayaṃ ajjhāpanno hoti, Ekacce bhikkhu thullaccayadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū saṅghādisesadiṭṭhino honti. Ye te bhikkhave bhikkhū thullaccayadiṭṭhino, tehi so bhikkhave bhikkhu ekamantaṃ apanetvā yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghaṃ upasaṅkamitvā evamassa vacanīyo: Yaṃ kho so āvuso bhikkhu āpattiṃ āpanno, sāssa yathādhammaṃ paṭikkatā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho pavāreyyāti. Idha pana bhikkhave bhikkhu tadahu pavāraṇāya thullaccayaṃ ajjhāpanno hoti. Ekacce bhikkhū thullaccayadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū pācittiyadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū thullaccayadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū pāṭidesanīyadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū thullaccayadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū dukkaṭadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū thullaccayadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū dubbhāsitadiṭṭhino honti. Ye te bhikkhave bhikkhū thullaccayadiṭṭhino, tehi so bhikkhave bhikkhu ekamantaṃ apanetvā yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghaṃ upasaṅkamitvā evamassa vacanīyo: Yaṃ kho so āvuso bhikkhu āpattiṃ āpanno, sāssa yathādhammaṃ paṭikkatā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho pavāreyyāti. Idha pana bhikkhave bhikkhu tadahu pavāraṇāya pācittiyaṃ ajjhāpanno hoti, pāṭidesanīyaṃ ajjhāpanno hoti. Ekacce bhikkhū pācittiyadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū saṅghādisesadiṭṭhino honti. Ye te bhikkhave bhikkhū pācittiyadiṭṭhino, tehi so bhikkhave bhikkhu ekamantaṃ apanetvā yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghaṃ upasaṅkamitvā evamassa vacanīyo: Yaṃ kho so āvuso bhikkhu āpattiṃ āpanno, sāssa yathādhammaṃ paṭikkatā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho pavāreyyāti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū pācittiyadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū thullaccayadiṭṭhino honti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū pācittiyadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū pāṭidesanīyadiṭṭhino honti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū pācittiyadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū dukkaṭadiṭṭhino honti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū pācittiyadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū dubbhāsitadiṭṭhino honti. Ye te bhikkhave bhikkhū pācittiyadiṭṭhino, tehi so bhikkhave bhikkhu ekamantaṃ apanetvā yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghaṃ upasaṅkamitvā evamassa vacanīyo: Yaṃ kho so āvuso bhikkhu āpattiṃ āpanno, sāssa yathādhammaṃ paṭikkatā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho pavāreyyāti. Idha pana bhikkhave bhikkhu tadahu pavāraṇāya pāṭidesanīyaṃ ajjhāpanno hoti. Ekacce bhikkhū pāṭidesanīyadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū saṅghādisesadiṭṭhino honti. Ye te bhikkhave bhikkhū pāṭidesanīyadiṭṭhino, tehi so bhikkhave bhikkhu ekamantaṃ apanetvā yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghaṃ upasaṅkamitvā evamassa vacanīyo: Yaṃ kho so āvuso bhikkhu āpattiṃ āpanno, sāssa yathādhammaṃ paṭikkatā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho pavāreyyāti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū pāṭidesanīyadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū thullaccayadiṭṭhino honti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū pāṭidesanīyadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū pācittiyadiṭṭhino honti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū pāṭidesanīyadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū pācittiyadiṭṭhino honti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū pāṭidesanīyadiṭṭhino honti. Ekacce bhikkhū dukkaṭadiṭṭhino honti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū pāṭidesanīyadiṭṭhino honti, ekacce bhikkhave dubbhāsitadiṭṭhino honti. Ye te bhikkhave bhikkhū pāṭidesanīyadiṭṭhino, tehi so bhikkhave bhikkhu ekamantaṃ apanetvā yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghaṃ upasaṅkamitvā evamassa vacanīyo: Yaṃ kho so āvuso bhikkhu āpattiṃ āpanno, sāssa yathādhammaṃ paṭikkatā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho pavāreyyāti. Idha pana bhikkhave bhikkhu tadahu pavāraṇāya dukkaṭaṃ ajjhāpanno hoti. Ekacce bhikkhū dukkaṭadiṭṭhino honti, ekacce bhikkhū saṅghādisesadiṭṭhino honti. Ye te bhikkhave bhikkhū dukkaṭadiṭṭhino, tehi so bhikkhave bhikkhu ekamantaṃ apanetvā yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghaṃ upasaṅkamitvā evamassa vacanīyo: Yaṃ kho so āvuso bhikkhu āpattiṃ āpanno, sāssa yathādhammaṃ paṭikkatā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho pavāreyyāti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū dukkaṭadiṭṭhino honti, ekacce bhikkhū thullaccayadiṭṭhino honti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū dukkaṭadiṭṭhino honti, ekacce bhikkhū pācittiyadiṭṭhino honti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū dukkaṭadiṭṭhino honti, ekacce bhikkhū pāṭidesanīyadiṭṭhino honti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū dukkaṭadiṭṭhino honti, ekacce bhikkhū dubbhāsitadiṭṭhino honti. Ye te bhikkhave bhikkhū dukkaṭadiṭṭhino, tehi so bhikkhave bhikkhu ekamantaṃ apanetvā yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghaṃ upasaṅkamitvā evamassa vacanīyo: Yaṃ kho so āvuso bhikkhu āpattiṃ āpanno, sāssa yathādhammaṃ paṭikkatā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho pavāreyyāti. Idha pana bhikkhave bhikkhu tadahu pavāraṇāya dubbhāsitaṃ ajjhāpanno hoti. Ekacce bhikkhū dubbhāsitadiṭṭhino honti, ekacce bhikkhū saṅghādisesadiṭṭhino honti. Ye te bhikkhave bhikkhū dubbhāsitadiṭṭhino, tehi so bhikkhave bhikkhu ekamantaṃ apanetvā yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghaṃ upasaṅkamitvā evamassa vacanīyo: Yaṃ kho so āvuso bhikkhu āpattiṃ āpanno, sāssa yathādhammaṃ paṭikkatā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho pavāreyyāti. Idha pana bhikkhave bhikkhu tadahu pavāraṇāya dubbhāsitaṃ ajjhāpanno hoti. Ekacce bhikkhū dubbhāsitadiṭṭhino honti, ekacce bhikkhū thullaccayadiṭṭhino honti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū dubbhāsitadiṭṭhino honti, ekacce bhikkhū pācittiyadiṭṭhino honti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū dubbhāsitadiṭṭhino honti, ekacce bhikkhū pāṭidesanīyadiṭṭhino honti. Idha pana bhikkhave ekacce bhikkhū dubbhāsitadiṭṭhino honti, ekacce bhikkhū dukkaṭadiṭṭhino honti. Ye te bhikkhave bhikkhū dubbhāsitadiṭṭhino, tehi so bhikkhave bhikkhu ekamantaṃ apanetvā yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghaṃ upasaṅkamitvā evamassa vacanīyo: Yaṃ kho so āvuso bhikkhu āpattiṃ āpanno, sāssa yathādhammaṃ paṭikkatā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho pavāreyyāti. Idha pana bhikkhave bhikkhu tadahu pavāraṇāya saṅghamajjhe udāhareyya: Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ vatthu paññāyati, na puggalo. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, vatthuṃ ṭhapetvā saṅgho pavāreyyāti. So evamassa vacanīyo: Bhagavatā kho āvuso visuddhānaṃ pavāraṇā paññattā, sace vatthu paññāyati, na puggalo, idāneva naṃ vadehīti. Idha pana bhikkhave bhikkhu tadahu pavāraṇāya saṅghamajjhe udāhareyya: Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ puggalo paññāyati, na vatthu. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, puggalaṃ ṭhapetvā saṅgho pavāreyyāti, so evamassa vacanīyo: Bhagavatā āvuso visuddhānañca samaggānañca pavāraṇā paññattā. Sace puggalo paññāyati, na vatthu. Idāneva naṃ vadehīti. Idha pana bhikkhave bhikkhu tadahu pavāraṇāya saṅghamajjhe udāhareyya: Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ vatthu ca puggalo ca paññāyati. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, vatthuñca puggalañca ṭhapetvā saṅgho pavāreyyāti, so evamassa vacanīyo: Bhagavatā kho āvuso visuddhānañca samaggānañca pavāraṇā paññattā. Sace vatthu ca puggalo ca paññāyati, idāneva naṃ vadehīti. Pubbe ce bhikkhave pavāraṇāya vatthu paññāyati, pacchā puggalo, kallaṃ vacanāya. Pubbe ce bhikkhave pavāraṇāya puggalo paññāyati, pacchā vatthu, kallaṃ vacanāya. Pubbe ce bhikkhave pavāraṇāya vatthu ca puggalo ca paññāyati, tañcekatāya pavāraṇāya ukkoṭeti, ukkoṭanakaṃ pācittiyanti. Tena kho pana samayena sambahulā sandiṭṭhā sambhattā bhikkhū kosalesu janapade aññatarasmiṃ āvāse vassaṃ upagacchinsu. Tesaṃ sāmantā aññe bhikkhū bhaṇḍanakārakā kalahakārakā vivādakārakā bhassakārakā saṅghe adhikaraṇakārakā vassaṃ upagacchinsu. Mayaṃ tesaṃ bhikkhūnaṃ vassaṃ utthānaṃ pavāraṇāya pavāraṇaṃ ṭhapessāmāti. Assosuṃ kho te bhikkhū amhākaṃ kira sāmantā aññe bhikkhū bhaṇḍanakārakā kalahakārakā vivādakārakā bhassakārakā saṅghe adhikaraṇakārakā vassaṃ upagatā. Mayaṃ tesaṃ bhikkhūnaṃ vassaṃ utthānaṃ pavāraṇāya pavāraṇaṃ ṭhapessāmāti. Kataṃ nu kho amhehi paṭipajjitabbanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave sambahulā sandiṭṭhā sambhattā bhikkhū aññatarasmiṃ āvāse vassaṃ upagacchanti. Tesaṃ sāmantā aññe bhikkhū bhaṇḍanakārakā kalahakārakā vivādakārakā bhassakārakā saṅghe adhikaraṇakārakā vassaṃ upagacchanti. Mayaṃ tesaṃ bhikkhūnaṃ vassaṃ utthānaṃ pavāraṇāya pavāraṇaṃ ṭhapessāmāti. Anujānāmi bhikkhave tehi bhikkhūhi dvetayo uposathe cātuddasike kātuṃ. Kathaṃ mayaṃ tehi bhikkhūhi paṭhamataraṃ pavāreyyāmāti. Te ce bhikkhave bhikkhū bhaṇḍanakārakā kalahakārakā vivādakārakā bhassakārakā saṅghe adhikaraṇakārakā taṃ āvāsaṃ āgacchanti, tehi bhikkhave āvāsikehi bhikkhūhi lahuṃ lahuṃ sannipatitvā pavāretabbaṃ. Pavāretvā vattabbā. Pavāritā kho mayaṃ āvuso yathāyasmantā maññanti tathā karontūti. Te ce bhikkhave bhikkhū bhaṇḍanakārakā kalahakārakā vivādakārakā bhassakārakā saṅghe adhikaraṇakārakā asaṃvihitā taṃ āvāsaṃ āgacchanti, tehi bhikkhave āvāsikehi bhikkhūhi āsanaṃ paññāpetabbaṃ, pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhalikaṃ upanikkhipitabbaṃ, paccuggannūtvā pattacīvaraṃ paṭiggahetabbaṃ, pānīyena pucchitabbā, te saṃvikkhitvā nisīmaṃ gantvā pavāretabbaṃ. Pavāretvā vattabbā. Pavāritā kho mayaṃ āvuso yathāyasmantā maññanti tathā karontūti. Evaṃ cetaṃ labhetha, icchetaṃ kusalaṃ, no ce labhetha, āvāsikena bhikkhave bhikkhunā byattena paṭibalena āvāsikā bhikkhū ñāpetabbā. Suṇantu me āyasmantā āvāsikā, yadāyasmantānaṃ pattakallaṃ. Idāni uposathaṃ kareyyāma, pātimokkhaṃ uddiseyyaṃ, āgame kāle pavāreyyāmāti. Te ce bhikkhave bhikkhū bhaṇḍanakārakā kalahakārakā vivādakārakā bhassakārakā saṅghe adhikaraṇakārakā, te bhikkhū evaṃ vadeyyuṃ: Sādhāvuso, idāneva no pavārethāti. Te evamassu vacanīyā: Anissarā kho tumhe āvuso amhākaṃ pavāraṇāya, na tāva mayaṃ pavāreyyāmāti. Te ce bhikkhave bhikkhū bhaṇḍanakārakā kalahakārakā vivādakārakā bhassakārakā saṅghe adhikaraṇakārakā taṃ kālaṃ anuvasseyyuṃ: Āvāsikena bhikkhave bhikkhunā byattena paṭibalena āvāsikā bhikkhū ñāpetabbā. Suṇantu me āyasmantā āvāsikā, yadāyasmantānaṃ pattakallaṃ. Idāni uposathaṃ kareyyāma, pātimokkhaṃ uddiseyyaṃ, āgame junne pavāreyyāmāti. Te ce bhikkhave bhikkhū bhaṇḍanakārakā kalahakārakā vivādakārakā bhassakārakā saṅghe adhikaraṇakārakā, te bhikkhū evaṃ vadeyyuṃ: Sādhāvuso, idāneva no pavārethāti. Te evamassu vacanīyā: Anissarā kho tumhe āvuso amhākaṃ pavāraṇāya, na tāva mayaṃ pavāreyyāmāti. Te ce bhikkhave bhikkhū bhaṇḍanakārakā kalahakārakā vivādakārakā bhassakārakā saṅghe adhikaraṇakārakā tampi junnaṃ anuvaseyyuṃ: Tehi bhikkhave bhikkhūhi sabbeheva āgame junne komudiyā cātumāsiniyā akāmā pavāretabbaṃ. Tehi ce bhikkhave bhikkhūhi pavāriyamāne gilāno agilānassa pavāraṇaṃ ṭhapeti, so evamassa vacanīyo: Āyasmā kho gilāno, gilāno ca anuyogakkhammo vutto bhagavatā, āgamehi āvuso yāva arogo hosi, arogo ākaṅkhamāno codessasīti. Evañce vuccamāno codeti, anādariye pācittiyaṃ. Tehi ce bhikkhave bhikkhūhi pavāriyamāne agilāno gilānassa pavāraṇaṃ ṭhapeti, so evamassa vacanīyo: Ayaṃ kho āvuso bhikkhu gilāno, gilāno ca anuyogakkhammo vutto bhagavatā, āgamehi āvuso yāvāyaṃ bhikkhu arogo hoti, arogaṃ ākaṅkhamāno codessasīti. Evañce vuccamāno codeti, anādariye pācittiyaṃ. Tehi ce bhikkhave bhikkhūhi pavāriyamāne gilāno gilānassa pavāraṇaṃ ṭhapeti, so evamassa vacanīyo: Āyasmantā kho gilānā, gilāno ca anuyogakkhammo vutto bhagavatā, āgamehi āvuso yāva arogā hotha, arogo arogaṃ ākaṅkhamāno codessasīti. Evañce vuccamāno codeti, anādariye pācittiyaṃ. Tehi ce bhikkhave bhikkhūhi pavāriyamāne agilāno agilānassa pavāraṇaṃ ṭhapeti, ubho saṅghena samanuyyuñjitvā samanuggāhitvā samanubhāsitvā yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghena pavāretabbanti. Tena kho pana samayena sambahulā sandiṭṭhā sambhattā bhikkhū kosalesu janapade aññatarasmiṃ āvāse vasaṃ upagacchinsu. Tesaṃ samaggānaṃ sammodamānānaṃ avivadamānānaṃ viharataṃ aññataro phāsuvihāro adhigato hoti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Amhākaṃ kho samaggānaṃ sammodamānānaṃ avivadamānānaṃ viharataṃ aññataro phāsuvihāro adhigato. Sace mayaṃ idāni pavāressāma, siyāpi bhikkhū pavāretvā cārikaṃ pakkameyyuṃ, Evaṃ mayaṃ imammā phāsuvihārā paribāhirā bhavissāma. Kathaṃ nu kho amhehi paṭipajjitabbanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave sambahulā sandiṭṭhā sambhattā bhikkhū aññatarasmiṃ āvāse vasaṃ upagacchanti. Tesaṃ samaggānaṃ sammodamānānaṃ avivadamānānaṃ viharataṃ aññataro phāsuvihāro adhigato hoti. Tatra ce bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Amhākaṃ kho samaggānaṃ sammodamānānaṃ avivadamānānaṃ viharataṃ aññataro phāsuvihāro adhigato. Sace mayaṃ idāni pavāressāma, siyāpi bhikkhū pavāretvā cārikaṃ pakkameyyuṃ. Evaṃ mayaṃ imammā phāsuvihārā paribāhirā bhavissāmāti. Anujānāmi bhikkhave tehi bhikkhūhi pavāraṇāsaṅgahaṃ kātuṃ. Evañca pana bhikkhave kātabbo, sabbeheva ekajjhaṃ sannipatitabbaṃ. Sannipatitvā vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, amhākaṃ samaggānaṃ sammodamānānaṃ avivadamānānaṃ viharataṃ aññataro phāsuvihāro adhigato. Sace mayaṃ idāni pavāressāma, siyāpi bhikkhū pavāretvā cārikaṃ pakkameyyuṃ. Evaṃ mayaṃ imammā phāsuvihārā paribāhirā bhavissāma. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho pavāraṇāsaṅgahaṃ kareyya, idāni uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya, āgame komudiyā cātumāsiniyā pavāreyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, amhākaṃ samaggānaṃ sammodamānānaṃ avivadamānānaṃ viharataṃ aññataro phāsuvihāro adhigato. Sace mayaṃ idāni pavāressāma, siyāpi bhikkhū pavāretvā cārikaṃ pakkameyyuṃ. Evaṃ mayaṃ imammā phāsuvihārā paribāhirā bhavissāma. Saṅgho pavāraṇāsaṅgahaṃ karoti, idāni uposathaṃ karissati, pātimokkhaṃ uddisissati, āgame komudiyā cātumāsiniyā pavāressati. Yassāyasmato khamati pavāraṇāsaṅgahassa karaṇaṃ, idāni uposathaṃ karissati, pātimokkhaṃ uddisissati, āgame komudiyā cātumāsiniyā pavāressati, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Kato saṅghena pavāraṇāsaṅgaho? Idāni uposathaṃ karissati, pātimokkhaṃ uddisissati, āgame komudiyā cātumāsiniyā pavāressati. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Tehi ce bhikkhave bhikkhūhi kate pavāraṇāsaṅgahe aññataro bhikkhu evaṃ vadeyya: Icchāmahaṃ āvuso janapadacarikaṃ pakkametuṃ, atthi me janapade karaṇīyanti. So evamassa vacanīyo: Sādhāvuso pavāretvā gacchāhīti. So ce bhikkhave bhikkhu pavārayamāno aññatarassa bhikkhuno pavāraṇaṃ ṭhapeti, so evamassa vacanīyo: Anissaro kho me tvaṃ āvuso pavāraṇāya, na tāvāhaṃ pavāressāmīti. Tassa ce bhikkhave bhikkhuno pavārayamānassa aññataro bhikkhu pavāraṇaṃ ṭhapeti, ubho saṅghena samanuyyuñjitvā samanuggāhitvā samanubhāsitvā yathādhammaṃ kārāpetabbā. So ce bhikkhave bhikkhu janapade taṃ karaṇīyaṃ tīretvā punadeva anto komudiyā cātumāsiniyā taṃ āvāsaṃ āgacchati, tehi ce bhikkhave bhikkhūhi pavāriyamāne aññataro bhikkhu tassa bhikkhuno pavāraṇaṃ ṭhapeti, so evamassa vacanīyo: Anissaro kho me tvaṃ āvuso pavāraṇāya, pavārito ahanti. Tehi ce bhikkhave bhikkhūhi pavāriyamāne so bhikkhu aññatarassa bhikkhuno pavāraṇaṃ ṭhapeti, ubho saṅghena samanuyyuñjitvā samanuggāhitvā samanubhāsitvā yathādhammaṃ kārāpetvā saṅghena pavāretabbanti. Pavāraṇakkhandhako niṭṭhito. Catuttho. Tassa uddānaṃ. Vassaṃ vuṭṭhā kosalesu āgamma satthudassanaṃ, aphāsu phāsu saṃvāsaṃ aññamaññānulomatā. Pavārentāsane dve ca kammaṃ gilānañātakā, rājā corā ca dhuttā ca bhikkhupaccaṭṭhikā tathā. Pañca catuttayo dveko āpanno vematisarī, sabbo saṅgho vematiko bahusamā ca thokikā. Āvāsikā cātuddaso liṅgasaṃvāsakā ubho, gantabbanna nisinnāya chandadāne pavāraṇā. Savarehi khepitā megho antarā ca pavāraṇā, na karonti puramhākaṃ aṭṭhapitā ca bhikkhuno. Kimhi cāti katamañca diṭṭhena sutasaṅkayā, codako cuditako ca thullaccayavatthubhaṇḍanaṃ, pavāraṇāsaṅgaho ca anissaro pavārayeti. Imamhi khandhake vatthu ca cattārisā.